Sawadee Very good afternoon, Your Excellencies, Member of the Press, distinguished guests, ladies and gentlemen. Welcome to the opening of UNHCR, the 11th Refugee Film Festival to commemorate World Refugee Day. It is an international day designated by the United Nations to honor refugees around the world. It occurs annually on June 20 to celebrate the strength and courage of people who have been forced to flee their homes to escape conflict or persecution. At the same time, it is also a day to enhance empathy and understanding of the refugees' plight and to recognize their resilience in rebuilding their lives. Ladies and gentlemen, my name is Neil Pollawat. I am a news anchor at TNN Channel 16. I'm very excited and honored to be here as your MC for this event. And from now on, please allow me to proceed in Thai as we have provided everyone with a headset for simultaneous translation. ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่งานในวันนี้นะครับผมนิวพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์นะครับขอต้อนรับเข้าสู่งานเปิดตัวเทศกาลภาพยนตร์ผู้ลี้ภัยครั้งที่ 11 เนื่องในวันผู้ลี้ภัยโลกปี 2565 นี้นะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอทักทายนะครับทุกคนที่รับชมเราผ่านทาง Facebook Fanpage ของ UNHCR ประเทศไทยด้วยนะครับงานในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าใครได้รับชมผ่านทาง Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าสำคัญมากเราจะมาร่วมยืนหยัดกันเพื่อผู้ลี้ภัยทั่วโลกแล้ววันนี้จะได้ติดตามเรื่องราวสถิติที่สำคัญที่เราจะไม่สามารถที่จะมองข้ามกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นการต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณจูเซเป้ เดวินเซนติสผู้แทนข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยขึ้นมาบนเวทีนะครับเพื่อกล่าวต้อนรับทุกท่านนะครับ Ladies and gentlemen, please join me to welcome คุณจูเซเป้ เดวินเซนติส UNHCR representative in Thailand. Well, I think from this distance I can take off the mask. I think I'm not violating, but let me put the glasses and okay, the glasses one start, yeah. Good afternoon, everybody, and a warm welcome. And dear Director General Exiri, Excellencies, distinguished guests, ladies, gentlemen, colleagues, friends. Welcome to this year World Refugees Day commemoration with the launch of the 11th Refugee Film Festival, and I'm very glad that you could join us, to commemorate this event. The World Refugee Days, as our Master of Ceremony already introduced, honors the courage, the strength, and the contribution of millions of people around the world who have been forced to flee their homes due to violence, war, or persecution. And is a day to remember that with help of hosting countries and the welcoming communities, people can rebuild their lives and their networks, and even in many, if they are given the opportunity, thrive with their contribution and their energies. This is also a day that we ask people to remember the importance of welcoming these newcomers into their new communities. Those who have been forced to flee bring with them their culture, their unique and very often difficult experiences, and their hopes, all of which make any community stronger and more vibrant. Recently, and this is quite a troubling consideration. Recently, we mark a very grim milestone. The number of people forced to flee conflict, war, persecution, and human rights abuses across the world has reached an estimate of a mark of 100 million people, this is the first time, very sad record. And this year alone, the war in Ukraine has displaced 7 million people within the country, and more than 7 million fled across the country's border. And in addition, we observe every day on the news, on TVs, there is a renewed violence in places where protracted crisis continues, such as in Ethiopia, Burkina Faso, Myanmar,
Nigeria, Afghanistan, and the Democratic Republic of Congo, just to mention the most visible one. And this number, needless to say, are staggering and extremely troubling when we consider that 100 million is more than the entire Thai population. So we all share responsibility, and this event is exactly an opportunity, I mean, to join forces and to remind to ourselves that it is our collective responsibility to ensure that people have access to refuge, to protection, and particularly to safety. But our responsibility does not end here. Once they are out of danger, people who have been forced to leave their homes and have all lost basically everything, leaving that behind, they need a chance. They need to be a chance to rebuild their life and to fulfill their tremendous human potential. And that means giving the children the opportunity to go to school, give access to job opportunities, access to health services, and above all, welcoming all of them as full partner in creating long-term solution, the chance whether to return to their place of origin when the situation is conducive to a safe return, or to integrate locally and contribute to the economy and to the life of their countries and community of asylum, or in the most urgent cases, the chance to resettle in a third country. These are the three solutions that UNHCR, with all your support, tends, of course, to explore to make sure that refugees can have the chance to rebuild their life. And as part of the global effort, UNHCR has been working closely with the Royal Thai government to cooperate in providing humanitarian aid to those forcibly displaced and seeking durable solution. And I would like to take this opportunity to recognize and express all the appreciation to the Thai government and the Thai people for their long-standing solidarity, dedication, and contribution to refugees. This year, UNHCR is commemorating the World Refugee Days at the Paragon Cineplex, and I would like to seize this opportunity to thank all of you partners and donor agencies for the valuable support that is provided to UNHCR once again. By being here today, you have shown that you stand with refugees and that you are committed to protecting each and every person forced to flee and contributing to the search of solution of the problem at the root of this displacement, violence, and persecution. And I look forward, of course, to continuing working with all of you in the months to come, in the years to come, and count, of course, on your continuing support. Thank you to all of you for being here, and I wish you a very pleasant vision of the movies. Thank you. Thank you very much, Kun Giuseppe Di Vincentis, UNHCR representative in Thailand. อย่างที่คุณจูเซเป้ได้กล่าวไว้นะครับว่าสำหรับแนวคิดเรื่องวันผู้ลี้ภัยโลกในปีนี้เนี่ยเราจะเน้นถึงสิ่งที่เรียกว่าสิทธิ์ในการแสวงหาความปลอดภัยนั่นเองนะครับและเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาทาง UNHCR ก็ได้เปิดเผยสถิติที่น่าตกใจเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับเป็นสถานการณ์ที่สะท้อนถึงความน่ากังวลใจที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้เตรียมวิดีทัศน์ให้ทุกท่านได้เห็นภาพของสถานการณ์นี้ให้เห็นภาพของสถิตินี้ได้อย่างชัดเจนเพิ่มมากขึ้นดังนั้นช่วงนี้ไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
อนนี้มีผู้คนถึง100 ล้านคนนะครับที่พวกเขาต้องพัดพรากจากคนที่รัก100 ล้านคนที่ต้องออกมาจากบ้านของพวกเขา100 ล้านคนที่ต้องมีบาดแผลในจิตใจและนี่คือ100 ล้านเหตุผลที่เรามารวมตัวกันในวันนี้นะครับเพื่อยืนหยัดเคียงข้างผู้ลี้ภัยนั่นเองนะครับจริงๆตัวเลข100 ล้านนี่มันเยอะมากนะครับเยอะกว่าประชากรไทยทั้งประเทศแล้วก็คิดเป็นมากกว่า 1% ของประชากรโลกอีกสักด้วยซ้ำนะครับดังนั้นวันนี้เราคงจะได้ร่วมกันที่จะรับผิดชอบอย่างที่คุณจูเซเป้ได้บอกไปนะครับว่าพวกเราก็มีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับสามารถทำให้อนาคตของผู้คนบนโลกใบนี้นั้นดีขึ้นได้นั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าการดูแลเรื่องวิกฤตผู้ลี้ภัยนี้ต้องได้รับความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนถ้ามองย้อนกลับมาดูในประเทศไทยบ้านเรานะครับทาง UNHCR ก็ได้ทำงานใกล้ชิดนะครับกับกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็รัฐบาลไทยมาโดยตลอดนะครับและงานในวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะครับที่มอบความสนับสนุนช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในประเทศไทยมากว่า40 ปีนะครับดังนั้นโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับคุณเอกสิริปินทรุจิอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศขึ้นมาบนเวทีนะครับเพื่อกล่าวถึงความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในประเทศไทยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ Excellencies, Mr. Giuseppe De Vincentis, distinguished guests, good afternoon and sawadika. It is my pleasure and honor for me to take part in this press conference on behalf of the Ministry of Foreign Affairs of Thailand. I would like to take this opportunity to reaffirm our support to the valuable works of the UNHCR, and in particular to this 11th Refugee Film Festival, which organized to commemorate the 2020 World Refugee Days. The days recognize the fortitude, the courage, and resilience of refugees in overcoming crises they faced. It is also an occasion to express gratitude to the host communities ranging from the transit to resettlement countries, which have welcomed and provide all kinds of relief and support to those in need. Too often, refugees have been left out of socio-economic support policies, and for the past 2 years, the COVID-19 pandemic has disproportionately placed them in an even more vulnerable and marginalized situation. With the pandemic, a large number of refugees have lost their sources of income or depleted their savings. Many are unable to pay for food or rent and are struggling to access to health care and education. Thus, the eruptions of violence and conflict around the world in Afghanistan, Ukraine, and Myanmar, as mentioned earlier by Giuseppe, have forced more and more people to flee their homes. These occasions on the World Refugee Days is the time we ask what more can we do to help to address the plight of millions of refugees, displaced persons internally and internationally, and asylum seekers worldwide. At the minimum, we need to make sure that no one shall be returned to a country where their lives would be in danger. Provision of protection and assistance are immediate priorities in order to protect lives and respect their rights and further enhance their livelihood. In the long run, more creative and durable solutions should also be made available, including through resettlement, reintegration, or return by the third host and home countries, in line with the principles of international burden sharing. Furthermore, displacement will remain inevitable if the root causes, especially those driven by conflict, war, persecution, armed conflict, and human rights violations are not sufficiently addressed. It is the shared responsibilities of the national government and international organizations in partnership with private sectors, civil society, to help mitigate the suffering of refugees and displaced persons, safeguard their fundamental rights, safeties, and dignities,
secure their durable solutions, and address the root cause of their displacements. Despite not being a signatory state of the 1951 Convention related to status of refugees, Thailand is committed to providing care and assistance to refugees and displaced persons in line with humanitarian principles and our humanitarian tradition. We have looked after people fleeing from conflicts from neighboring countries for decades and will continue to do so as the situation requires. On behalf of the Minister of Foreign Affairs, I wish to express an appreciation to the UNHCR for providing generous and continuous support to the Royal Thai government in this endeavor. I also wish to recognize significant roles played by the non-governmental organizations in providing support for their livelihood and facilitating their access to basic services, including in recent years the COVID-19 vaccine, test and treatment. Distinguished guests, in many places around the world, the discourse around migrations and refugees is tainted by racist and xenophobic rhetoric. To combat such negativity, we need to redouble our efforts to foster a positive narrative that highlights both the importance of protecting refugees and the positive contribution they can bring to the societies. And these film festivals aim to raise public awareness and promote understanding about refugees and their situations. It is our hope that such understanding would turn into empathy, compassion, and support for refugees around the world, as this is much needed in this particular challenging time. I wish you a successful festival and enjoyable afternoon. Thank you. ขอบพระคุณนะครับคุณเอกสิริปินทรุจิอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองนะครับก็สะท้อนถึงความพยายามของประเทศไทยในการดูแลผู้ลี้ภัยด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เราทุกคนก็มีส่วนร่วมในการปกป้องศักดิ์ศรีของพวกเขาในการทำให้พวกเขานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มาในวันนี้เนี่ยงานนี้สำคัญเลยสร้างความตระหนักรู้ให้เกิดขึ้นสำหรับสิ่งที่ผู้ลี้ภัยทั่วโลกต้องเผชิญและเราแต่ละคนเนี่ยนะครับหน่วยงานของเราหรือว่าที่บ้านเราทำอะไรได้บ้างเดี๋ยววันนี้เราคงจะได้ฉายภาพนี้ร่วมกันนั่นเองนะครับโอกาสนี้เนี่ยขอบอกไว้ก่อนเลยผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้ชมแอนิเมชันเรื่องฟรีนะครับเพราะว่าเป็นแอนิเมชันที่ได้เข้ารับการชิงรางวัลออสการ์ถึง3สาขาด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้พูดคุยกับกูรูนะครับในแต่ละด้านด้วยเหมือนกันถึงความร่วมมือในการดูแลผู้ลี้ภัยแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับช่วงนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการทอล์กนะครับผมก็เราจะร่วมพูดคุยกันนะครับกับแขกรับเชิญของเรานะ3ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกนะครับขอต้อนรับนะครับคุณกฤษณพลพงธนาวรานนท์นะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัททีวีบุรพาจำกัดหรือว่าพี่โสนั่นเองนะครับแล้วโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณก้องฤทธิ์ดีรองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชนครับ and may I inviteคุณบาบาร์บาลอจ UNHCR Regional Spokesperson for Asia and the Pacific on the stage. สวัสดีทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมได้ดูเรื่องฟรีกันมาบ้างหรือยังครับพี่ก้องน่าจะดูแล้วได้เลยครับผมต้องได้ดูมาหรือยังครับได้ดูแล้วใช่ไหมครับกี่รอบแล้วครับผมก็เคยดูก่อนหน้านี้แล้วพอจะมาที่นี่ก็เลยดูอีกทีนึงครับผมเดี๋ยววันนี้มาชมไปพร้อมกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมภาพยนตร์พร้อมกันในวันนี้เนี่ยผมขอให้เริ่มต้นกันที่สถานการณ์ผู้ลี้ภัยทั่วโลกกันก่อนเลยนะครับ so คุณบาบาร์ could you please tell us about the global refugee situation these days Thank you very much and it's so great to see you all here and thanks for being an amazing moderator and host. Thank you. I think just before that, and as Giuseppe mentioned, my colleague, that more than 100 million people are displaced globally, which is a big number. But even going before that, and as other colleagues were saying, the reason all of us are here today is because you care. You care about the cause. You care about refugees. You care those who have been affected by war, by conflict, by persecution,
You saw that image when we were showing the film where a mother was sitting next to a child and trying to assure him everything will be okay. This is what we are looking for, a world which is understanding. When we say 100 million people, and as my colleague Giuseppe was mentioning, it could almost be a population of a country. It's a big number, but with that size of displacement comes the reaction of the humanity as well. This number includes more than 50 million people who are displaced within their own countries. And these are all people who have been forced out of their homes with no fault of their own. Majority of them are women and children. So people have to run to save their lives, but the future of the children are at stake as well. Many in that 100 million have been forced to leave their country. And as we see with the focus and the media attention, rightly so, with the humanity's attention on Ukraine, this is just one example how things can change overnight for millions of people. Now at this stage, when we are talking about Ukraine and 14 million people being affected, it's the same story when we look into the neighborhood as well, with the situation in Myanmar and people seeking safety in the region. It's the same situation with Afghanistan. You have a conflict which has gone on for the last 4 decades, and there seems no end to be in sight. Then comes Syria for the last 10 years and counting. People have been affected and they still need support and care. And when we go looking into Africa, Ethiopia was mentioned, and one of the recently added situation to the list, the Democratic Republic of Congo. We have South Sudan that has been on the list. So it's a picture which is spread all around the globe. It's a picture that affects all of us as humans alike. It's a picture which tells us that no region is immune from conflict, displacement, what comes with it, with the war as well. As Giuseppe mentioned, we marked a grim milestone of 100 million people. This will be repeated again and again to remind ourselves what is happening in our world. But we will also be going to issue our global trends reports of displacement, which we do every year for the previous year. That's going to come out in few days, which is going to give a detail-wise breakdown of what is happening in our world. Thank you. Thank you for helping us to see this picture very clear, and we see the importance of this picture as well. And like you mentioned, because we care, that's why we are here. And พูดถึง picture นะครับหรือว่ารูปภาพจริง motion picture ก็สามารถที่จะร่วมถ่ายทอดความรู้สึกถ่ายทอดเรื่องราวได้เหมือนกันงั้นต้องถามพี่ก้องเลยว่าภาพยนตร์ครับ motion picture แบบนี้มันช่วยอย่างไรให้ผู้คนทั่วโลกเข้าใจสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ครับครับจริงๆก็เพราะว่าเราวันนี้มันเป็นวันเทศกาลภาพยนตร์ใช่ไหมครับเราก็คงจะพูดถึงภาพยนตร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยสื่อหลายๆอย่างศิลปะหลายๆแขนงจริงๆมันก็มีพลังที่จะเล่าเรื่องหรือว่าสร้างประสบการณ์บางอย่างซึ่งผู้ชมเนี่ยไม่ได้อยู่ในประสบการณ์นั้นจริงๆหรือไม่ได้ต้อง experience สิ่งเหล่านั้นจริงๆแต่ก็สามารถสัมผัสได้รู้สึกได้แต่ภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นสื่อที่ มันทำหน้าที่นี้ได้ค่อนข้างมีพลังนะครับการสร้างภาพยนตร์ในฐานะเครื่องมือที่สามารถสร้างความเห็นอกเห็นใจภาพยนตร์ในฐานะสิ่งที่สามารถทำให้คนดูเนี่ยร่วมแชร์ประสบการณ์บางอย่างกับสิ่งที่เราเห็นบนจอได้นะคนไทยผมว่าเราโชคดี
เราไม่ค่อยมีสถานการณ์ผู้ลี้ภัยจริงๆมันก็มีบ้างนะครับพวกผู้ลี้ภัยทางการเมืองแต่อาจจะไม่เยอะเหมือนอย่างเวลามีสงครามหรือว่ามีอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับแต่ว่าการที่เราไม่มีประสบการณ์ร่วมเนี่ยการที่เราได้สัมผัสกับศิลปะโดยเฉพาะภาพยนตร์เนี่ยมันสามารถทำให้เราอย่างน้อยที่สุดก็เนี่ย develop ความเห็นอกเห็นใจ develop ความรู้สึกบางอย่างซึ่งเราอาจจะแชร์ร่วมกับประชาชนในที่อื่นๆในโลกที่เขาไม่ได้โชคดีอย่างเราที่จะต้องตกระกำลำบากด้วยสาเหตุต่างๆนานาใช่ไหมครับโลกนี้มีผู้ลี้ภัยผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่โลกนี้มีผู้ลี้ภัยหลายแบบทางการเมืองทางเศรษฐกิจทางเดี๋ยวนี้มี climate refugee ใช่ไหมครับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงก็ทำให้เกิดคนต้องอพยพอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย บางครั้งมันไกลตัวนะแต่ภาพยนตร์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสื่อซึ่งสามารถทำให้คนรู้สึกว่าเรื่องที่มันไกลตัวเนี่ยมันใกล้เข้ามาเราดูข่าวเนี่ยเราเห็นทุกวันยูเครนเนี่ยมีทุกวันข่าวยูเครนมีมา2 เดือน 3 เดือนแล้วใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้ก็ทุกที่ครับอย่างที่ได้กล่าวไปใช่ไหมครับตั้งแต่ปาเลสไตน์ตั้งแต่ปากีสถานตั้งแต่อัฟกานิสถานซีเรียใช่ไหมฮะในแอฟริกาคองโกและประเทศอื่นๆเราดูข่าวถึงประเทศเหล่านี้ตลอดเวลาแต่ข่าวเนี่ยมันให้ข้อมูลมันให้information ให้ภาพกว้างแล้วก็ข่าวเนี่ยมันเร็วใช่ไหมครับไซเคิลของข่าวเนี่ยมันเร็วคือพอประเทศนี้เกิดปัญหาก็มีข่าวผ่านไป1 เดือนก็ไม่เกิดก็เปลี่ยนที่อื่นผ่านไปอีก1 เดือนก็เป็นที่อื่นใช่ไหมฮะข่าวเนี่ยแน่นอนมันสำคัญมันทำให้เราเห็นภาพกว้างให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าการที่เราจะแชร์ความรู้สึกนั้นได้เนี่ยผมว่าบางครั้งมันต้องเป็นสื่อหรือเป็นอะไรบางอย่างที่มันมากกว่าข่าวมันต้องเป็นนาราทีฟอะไรบางอย่างซึ่งมันมากกว่าข่าวจะเป็นศิลปะจะเป็นภาพวาดจะเป็นวิดีโออาร์ตจะเป็นวรรณกรรมและแน่นอนจะเป็นภาพยนตร์เพราะว่าภาพยนตร์อย่างที่บอกไปภาพและเสียงและเนเจอร์ของภาพยนตร์เองมันสามารถทำให้คนเข้าถึงหรือแชร์ประสบการณ์บางอย่างได้โดยที่เราไม่ต้องมีประสบการณ์นั้นจริงๆและผมว่าปัญหาอันซับซ้อนต่างๆในโลกเนี่ยนะครับภาพยนตร์ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดอยู่แล้วแต่ภาพยนตร์สามารถที่จะทำให้เราอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีความเป็นอกเห็นใจกับคนที่ประสบปัญหานั้นหรืออย่างน้อยพอจะเข้าใจว่าโอเคโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างและคนที่อยู่ในสถานการณ์เหล่านั้นเขารู้สึกอะไรบ้างขอบคุณพี่ก้องนะครับก็เห็นเลยว่าภาพยนตร์สามารถดึงเรื่องให้มันเข้ามาใกล้ตัวเราให้เราได้เห็นบางมุมที่บางทีข่าวหรือว่าการอ่านอาจจะไม่สามารถให้ผู้ชมได้เข้าถึงสิ่งนั้นนั่นเองนะครับและอย่างที่พี่ก้องเกริ่นตอนต้นว่าจริงไม่ใช่แค่ภาพยนตร์นะหลากหลายสื่อก็สามารถที่จะร่วมด้วยช่วยกันด้วยแล้วก็มีสื่อหนึ่งที่เป็นพันธมิตรของ UNHCR นะครับทีวีบูรพานั่นเองครับพี่โสครับมองว่าพลังของสื่อสามารถช่วยกันที่จะขับเคลื่อนความพยายามในการแก้ไขปัญหาวิกฤตระดับโลกได้อย่างไรบ้างครับครับผมก็จริงแล้วทีวีพาเนี่ยก็ทำเรื่องเกี่ยวกับผู้คนสังคมสิ่งแวดล้อมมาเกือบ20 ปีแล้วพอทีมงานก็ได้มานำเสนอข้อมูลเราก็ตกใจเหมือนกันว่า Refugee รอบโลกเนี่ยมีเยอะขนาดนี้เราก็เลยคิดว่าจริงแล้วเนี่ยเราในฐานะที่เราเป็นสื่อเนี่ยเราก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องนี้ออกไปด้วยความสามารถของเราเองตอนนี้คือประชากรของโลกเราของในประเทศเนี่ยก็คือเราก็มีทั้งสื่อทีวีด้วยสื่อโซเชียลด้วยซึ่งจริงแล้วคือของเราเนี่ยก็คงมีประชากรที่เป็นแฟนเหนียวแน่นที่เขารับรู้เรื่องพวกนี้อยู่เนี่ยประมาณเกือบ3 ล้านคนผมเป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับครับผมขอบคุณครับก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่ช่วยกันบอกเรื่องนี้ออกไปบอกอีกแล้วก็ทุกคนก็มีมือถืออยู่แล้วมีอยู่ในมือทุกคนคิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถจะเป็นสะพานในการที่จะเชื่อมต่อเรื่องบอกเล่าเรื่องราวเรื่องพวกนี้ออกไปได้อีกครับก็คิดว่าเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่คิดว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ทีวีพาได้ร่วมกับทาง UNHCR และคิดว่าน่าจะขอทำความร่วมมือกันในระดับในทุกๆปีต่อไปครับครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่มามีส่วนร่วมสำคัญในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาวิกฤตระดับโลกเลยนะครับผมคราวนี้กลับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าคุณบาบาเอง I heard that you have worked there in Afghanistan as well so could you please tell us more I mean maybe a little bit of the background about the crisis and the situation and your direct experience there so please tell us Sure thank you very much I think just before that going into my trip in Afghanistan, I spent 1.5 months in Kabul and in Afghanistan's far-flung areas, going with my colleagues.
just right after the Taliban took over Afghanistan. Just to tell you that all of us that you have come here, and as we said, and as you mentioned and repeated it, that you care. I mean, just to tell you what impact this work makes on the ordinary people, like inside Afghanistan. And when I was going around with my colleagues and seeing the sense of desperation, Afghanistan today is a situation, sadly, that has dragged on for the last 40 years. Inside the country, you have 3.5 million Afghans who are displaced. You have 2 million people who have been affected by droughts and natural disasters. So if you put that number together, more than 5 million, but you also have more than 2 million who live as refugees outside the country. And what the events of last August did, it just compounded and made it more challenging an existing humanitarian situation. Even before the Taliban took control of Kabul, some 18 million people out of Afghanistan's 40 million population were relying on humanitarian assistance for their day-to-day lives. That number has now shot up to 24 million people. The story in Afghanistan today is finding the next meal for the family. And the sense of desperation has increased. What your humanity has done in terms of providing your support, that humanity has helped UNHCR to reach out to 1 million people since the Taliban takeover in terms of providing support. And that support is everything from basic commodities that we need in a house, but before that, you need a shelter. You need food and water to survive, but you also need a safe place to be, because inside Afghanistan, the conflict has displaced many. Before the Taliban came in, there was active fighting in many parts, and it was displacing people. Now, those people who have been displaced, some of them are also returning home. So we have seen at least around 800,000 people since last year that have returned home. There's no active conflict, and the de facto authorities are in charge. So we have a bit more access, but it's not that things have calmed down for the people of Afghanistan. I met mothers who, one mom had lost her husband in the fighting with the Taliban. And now she had to take care of her at least 3 children. Eldest child was the son, 14, 11-year-old daughter, and then around a year-old son as well. And now she's on her own. So the only support which she gets is what the humanitarian community, through your assistance, what we are able to provide. And there are many, many stories like that. Remember, we talk about care, and usually we like to take care of our grandparents when they are old and we are young. What has happened with this war, that kind of the middle generation, in terms of those who are responsible for the families and the elders, they are not there anymore. So you see many, many grandparents that they have to look after now their grandchildren who are orphaned. And we go and we find thousands of people who need help. We help thousands of people, but then with each passing day, you find many, many more who need the same support. One neighborhood where I went to, we were dealing with people who had been displaced, they have left their own area and were in the host communities. So we were helping the displaced population, but the host community also have the same needs in terms of helping everyone, in terms of helping more people. We need more resources. The humanitarians' ability to assist
depends on generosity, like people who are sitting here, people who care. And in a situation like Afghanistan, they expect that the world will not forget them. They expect that we will stand by them. Even in these challenging times, you may have heard a lot of stories in terms of how people are desperate. It is true what you see and read in the media, especially for women and children. It is very, very challenging. The only thing which can improve things is the world keeping its focus and attention on Afghanistan and its people and trying to say that we are here to continue this support that you have been providing. Thank you. Thank you ก็จากเรื่องราวของคุณบาบานะครับมันมีหลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นในอัฟกานิสถานนะครับแล้วก็หนึ่งเรื่องราวถูกนำมาถ่ายทอดเป็นแอนิเมชันนะครับก็คือเรื่องฟรีนั่นเองนะครับอย่างที่พี่ก้องบอกว่าดูมาแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมอยากให้พี่ก้องช่วยรีวิวให้ฟังหน่อยนะครับว่าฟรีเนี่ยโอ้ยมันมีอะไรดีขนาดนั้นถึงได้เข้าชิงออสการ์ถึง3 สาขานะครับรีวิวนี้ต้องไปอ่านพวกเพจนะครับมันไม่ได้ที่นี่ใช่ไหมครับผมก็เล่าให้ฟังได้แชร์กันนะครับแชร์กันก็จริงๆเรื่องที่คุณบาบาเล่าเนี่ยมันน่าสนใจมากนะครับแล้วผมคิดว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าบางทีภาพยนตร์เนี่ยมันเล่าได้แค่เศษเสี้ยวเดียวของเรื่องราวมากมายแล้วความซับซ้อนมากมายที่มันเกิดขึ้นในโลกนะฮะอย่างในฟรีเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันนะครับก็คือมันเป็นแอนิเมชันใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าไปอ่านที่เขาที่บอกว่าจริงออสการ์3 อันรู้สึกมันจะเข้าสารคดีด้วยก็คือมันเป็นแอนิเมชันที่เป็นสารคดีด้วยแต่จริงๆถ้าถามผมมันก็คือเป็นแอนิเมชันที่ผสมสารคดีบวกกับวิธีการของเรื่องเล่าเรื่องแต่งผสมกันคือจริงๆแล้วมันผสมกันหลายอย่างในนั้นคือมันวางฟอร์มตัวเองเป็นคล้ายๆสารคดีแต่มันก็มีเรื่องเล่ามีฟิกชันซ้อนๆอยู่แล้วก็บวกกับประวัติของคนที่เป็นตัวเอกของเรื่องก็ในเรื่องเขาใช้ชื่อว่าอามินแต่ผมเข้าใจว่าเป็นชื่อปลอมเข้าใจว่าเป็นการก็ไม่ได้ปกป้องอัตลักษณ์ของเขาไม่ได้เปิดเผยตัวตนเขาจริงๆนะครับที่น่าสนใจก็คือ1ก็คือไอ้เรื่องฟอร์มของหนังนี่แหละที่เขาใช้ทั้งสารคดีเรื่องแต่งอะไรนะเป็นแอนิเมชันด้วยมันเป็นหลายรูปแบบของสื่อภาพยนตร์ผสมกันถ้าหนังเรื่องนี้เขาเล่าเป็นสารคดีไปตรงๆเนี่ยมันก็อาจจะเสียความซับซ้อนทางอารมณ์บางอย่างถ้าเขาเล่าเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องแต่งไปตรงๆทั้งหมดหมายถึงว่าพรีเซนต์มันว่าเป็นเรื่องแต่งเนี่ยมันก็จะสูญเสียความดิบพลังที่มันมาจากเรื่องจริงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการผสมกัน2 อย่างเนี่ยมันก็น่าสนใจว่าเขาก็สามารถทำให้มันเกิดทั้ง2 อย่างคือมันเกิดความรู้สึกว่าเราอยู่ตรงนั้นกับเขามันมีความอิมมีเดียตที่เราอยู่ในสถานการณ์กับตัวละครเพราะมันเป็นคล้ายๆสารคดีแล้วเขาก็เล่าจากชีวิตเขาเราก็รู้สึกว่ามันมีความน่าเชื่อมีความ convincing แต่ขณะเดียวกันการที่เขาปล่อยพื้นที่ให้มันเกิดอารมณ์ความรู้สึกให้ตัวละครเนี่ยได้เล่าถึงวัยเด็กให้เล่าถึงความลำบากที่ต้องหนีออกมามีฉากบู๊มีฉากซึ้งมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่มันก็จะผสมความอ่อนโยนความเขาเรียกว่าอะไรมีอารมณ์ความรู้สึกอยู่ในนั้นที่มันผสมสอดประสานกันอยู่ในหนังนะครับแล้วผมว่าเรื่องฟรีที่มันน่าสนใจอีกอย่างนึงจริงๆก็คือมันมีหนังหลายเรื่องที่เล่าแบบนี้นะครับคือเราพูดถึง refugee เนี่ยหรือเราเห็น presentation เนี่ยหรืออย่างที่คุณบาเล่าเนี่ยคือเรานึกถึง refugee เมื่อมันเกิดเหตุเมื่อเกิดสงครามต้องหนีลำบากยากเย็นแค่ไหนเมื่อโซเวียตเข้ามาบุกอัฟกานิสถานเมื่อโซเวียตออกไปมุจาฮิดินเข้ามาแทนมุจาฮิดินมาอเมริกาถล่มอีกอะไรเงี้ยคือเหตุการณ์แอคชั่นที่มันอยู่ตรงหน้าหรือยูเครนตอนนี้หรือว่าปาเลสไตน์หรืออะไรก็แล้วแต่หนังเกี่ยวกับ refugee หลายเรื่องเนี่ยดัฟฟรีก็เป็นเรื่องนึงในนั้นสำหรับผมเนี่ยสิ่งที่มันน่าสนใจคือหนังมันบอกว่า tragedy ของ refugee เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าคุณต้องออกจากบ้านซึ่งไม่รู้จะกลับไปได้หรือเปล่าแต่ tragedy ของ refugee คือการที่คุณต้องไปอยู่ในที่ใหม่ซึ่งไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่า refugee ฟรีเนี่ยครึ่งหนึ่งของหนังเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ตัวละครเนี่ยเขาต้องไปอยู่ในบ้านใหม่คือไปอยู่ที่เดนมาร์กแล้วไอ้การไปอยู่ที่ใหม่เนี่ยมันก็ไม่ง่ายใช่มันยากแล้วมันโหดร้ายมันเจ็บปวดมันลำบากมากพอกับโอเคเราก็เปรียบเทียบไม่ได้นะกับไอ้ที่เขาต้องหนีออกมาคือแน่นอนมันดีกว่าอยู่แล้วแหละไม่งั้นจะหนีออกมาทำไมแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ไปถึงอุ้ยฉันมาถึงเดนมาร์กแล้วสบายไม่ใช่เลยหนังเรื่องนี้และหลายๆเรื่องมันแสดงให้เห็นว่าจริงๆคำสาปที่ refugee ถูก
เผชิญหน้าอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่หนีออกมาแล้วมันจบนะครับมันไปอีกอาจจะช่วยชีวิตด้วยซ้ำเหมือนที่ในฟรีเราก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบนั้นครับผมขนลุกเลยนะฟังรีวิวจากพี่ก้องนะครับเชื่อว่าทุกคนคงจะอยากดูแอนิเมชันเรื่องนี้พี่โสเคยดูยังครับฟรียังนะครับเดี๋ยววันนี้ชมไปพร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะกลับมาที่พี่โสขอกลับไปที่คุณบาบาอีกครั้งหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผม since คุณก้อง mentioned that Flea tell a very good story of refugee and you mentioned earlier that stories are not just story but we are here to care to help to support so what can we do what can private and public sectors do to help refugees around the world It's a very good point and also a very good question. I think one thing we need to realize, and we have to see it from the people's perspective. When I was giving you, when I was talking about Afghanistan and other situations, we quite often, engage with communities in terms of what their feelings are, what they're going through. One good thing is, and as human beings, we all know it, hope never dies. The displaced that have been through so much, yes, they have been through a lot, but they're always thinking about a future. So you never get a feeling that people who have become refugees, people who are displaced, or the communities that are helping them, they are powerless. No. Because humanity brings more humanity. There's no question about it, and no one else knows it better than here in Thailand in terms of the generous outpouring support we have seen from the people here for all situations. This is a living example. We can do something about it. What has been happening here, how you have been contributing, how you have been caring, how you have been stepping forward in terms of not only assisting organizations like UNHCR, but also individuals, it has an impact. It changes lives. And it brings more hope and more humanity. What we are watching today on our screens with Ukraine is the example that we want to be highlighted again and again, that the world sees it, and now the world is seeing it, that when governments, when people, when in associations, businesses, humanitarian, civil society, we all come together, the refugee does not need to wait to find a home or accommodation. That example is there. And my colleague Kun Giuseppe earlier talked about once you become refugee, you need help to rebuild your life. And that support has to be there. That support has to be there in terms of education for the children, in terms of trying to make sure that refugees and displaced population are part of the society. And that's how UNHCR, us, we have been trying to expand our partnerships. When we bring in humanitarian relief, we know it's for their immediate needs. We need to see a future which is secure. That's why the people you see in this room and our partnerships that have been growing are there, because this brings hope. With all these bad things in the world, when we keep talking, highlighting the 100 million mark of displaced, there's the other side of it as well. You see more and more humanity coming into work to support individuals. One final point, and as we all of us know it, when something goes bad in a country, people try to seek safety in the immediate neighborhood. And neighbors have been playing an amazing role in terms of giving protection and helping those who need to flee. And this is a global phenomenon. They do it in hope that one day you are able to return back to your country, and no one can take away that hope from refugees and displaced population. Thank you. Thank you. So let's bring hope together. And as you mentioned that you work closely
with different partners and a very important partner is sitting right next to you นะครับก็คือพี่โสนั่นเองนะครับจากทีวีบุรพาก็เป็นพันธมิตรของ UNHCR เมื่อสักครู่ก็เล่าให้ฟังแล้วถึงสิ่งที่เคยทำมาแล้วก็จะใช้เครือข่ายของแฟนๆที่มีเนี่ยนะครับบอกเล่าเรื่องราวสามารถสร้างความตระหนักรู้ได้ด้วยคราวนี้ในอนาคตครับทางทีวีบุรพา UNHCR จะทำงานร่วมกันอะไรต่อไปอีกพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมครับผมก็ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็มี1โปรเจกต์ก็คือทำเรื่องของรอมฎอนก็คือบริจาคให้กับพี่น้องชาวมุสลิมแล้วก็เราก็จะมีโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเรื่องของทำกับนักเขียนการ์ตูนที่ชื่อวิสุทธ์พรนิมิตรครับที่วาดน้องมะม่วงก็คือตอนนี้ทำเสื้อแล้วก็กระเป๋าเพื่อรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเพื่อมาบริจาคให้กับทาง UNHCR แล้วก็คิดว่าเราคงจะมีความร่วมมือต่อไปในอนาคตอีกตอนนี้ก็คิดว่าทีมงานก็พยายามจะคิดแคมเปญหรือโปรเจกต์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นเพื่ออย่างน้อยคือเราหน้าที่ของเราคือเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมก็เลยคิดว่าอันนี้ก็ถือเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้ตอบแทนสังคมเพราะนั่นคือถ้าเราจะทำอะไรได้ก็อยากทำให้เต็มที่ครับผมแหมขอเสียงปรบมือให้ทีวีบุรพาหน่อยได้ไหมครับผมคุณบาบา what do you think about this kind of support I think this is what we need and this is what the world needs and we are so happy I mean having you here and all people who come forward to help refugees and displaced people this support really matters I mean we have our colleagues, excellencies sitting from different countries that contribute to this call. But as it was mentioned, displacement and the effect of conflict is global. So that's why it's kind of and it affects all of us. It's a shared global responsibility. There's no other way to handle it. And this is the only way where we can step forward, we can support, we can bring in hope, and we can try to rebuild lives. And the world has seen it. I think our history is full of example where war has tried to destroy humans. It has failed. And it has failed because we had supporters, we had people who stood by and try to restore that hope and rebuild. And this is why, I mean, when I talk to people, I say humanity is something which kind of restores our hope in this world, even with whatever is happening. We saw how pandemic affected everyone alike. That's why it's very important, either it's conflict, either it's pandemic, that we stand together in all this. Thank you. Thank you นะครับแล้ววันนี้นอกจากจะมา stand together แล้วเนี่ย we will also watch a movie together as well so สำหรับงานนี้เราก็เป็นงานเทศกาลเนาะเราเป็น Refugee Film Festival ครั้งที่11แล้วนะครับพี่กองช่วยเชิญชวนหน่อยครับตอนนี้ก็มีคนชมอยู่ผ่านทาง Facebook Live ด้วยเหมือนกันทำไมต้องมาชมงานนี้ด้วยก็อย่างที่ว่าไปนะครับภาพยนตร์ก็จะทำให้เราเข้าใจหัวจิตหัวใจคนอื่นที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเขาอยู่ไกลเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งมันอยู่ไกลตัวจากเราคือรู้สึกว่างานนี้มีภาพยนตร์5เรื่องใช่ไหมใช่แล้วครับนี่ฟรีเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องซึ่งเท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ยก็รู้สึกว่าผมว่ามันดีตรงที่ว่ามัน cover ไอพื้นที่ที่ไม่มีปัญหาหลายๆที่มีทั้งเรื่องโรฮิงญามีทั้งเรื่องที่จอร์แดนใช่ซีเรียอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็มีเอ็นคันโตใช่ไหมครับซึ่งเป็นหนังเกี่ยวกับเม็กซิกันอเมริกันอะไรแถวๆนั้นใช่ไหมคือมันทำให้เห็นว่าไอ้คำว่า refugee เนี่ยบางทีอย่างที่ผมบอกไปว่าเรานึกถึงต้องมีสงครามต้องมีระเบิดต้องมีอะไรซึ่งแน่นอนมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันมีสถานการณ์อื่นๆอีกมากมายซึ่งมันทำให้เกิด refugee ทำให้คนต้องหนีออกจากบ้านที่ตัวเองไม่อยากออกอยู่แล้วแหละใช่ไหมฮะแล้วก็ไปสู่อนาคตซึ่งไม่รู้ว่าดีกว่าหรือเลวกว่ายังไงแต่ว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วผมคิดว่าภาพยนตร์ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะทำให้เราเข้าใจเพื่อนร่วมโลกมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่มันอาจจะนำไปสู่การกระทำหรือแอคชั่นอื่นๆซึ่งมันจะทำให้เกิดผลในเชิงที่มันจับต้องได้ตามมา
ครับผมดังนั้นมาชมกันเถอะนะครับผมแหมของฟรีด้วยนะเรื่องฟรีนะครับผมก็สร้างความตระหนักรู้นำไปสู่ความเข้าใจและสุดท้ายลงมือทำเพื่อสร้างความหวังให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นส่วนของผมที่ผมตั้งคำถามนะแล้วแต่ละท่านในที่นี้นะครับสื่อมวลชนหรือว่าผู้คนใน Facebook นะครับก็สามารถร่วมกันตั้งคำถามได้ตอนนี้ขออนุญาตเปิดฟลอร์แล้วเหมือนกันนะครับใครมีคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนสำหรับวิทยากรของเราทั้ง3ท่านก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีไมค์ไปให้ใช่ไหมครับผมสามารถยกมือได้เลยนะครับใครมีคำถามเชิญได้เลยระหว่างนี้ที่รอประมวลคำถามอยู่งั้นผมขอกลับมาที่พี่ก้องอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยไปถึงในงานเทศกาลนี้มีหนังตั้ง5เรื่องจริงๆแล้วพี่ก้องชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากแนะนำเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับผมจริงๆโอ้ยบางเรื่องก็ยังไม่ได้ดูจะพูดไม่ได้ ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้แหละฟรีแหละจริงๆก็เป็นเรื่องที่เด่นที่สุดด้วยชื่อชั้นเครดิตของเขาใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยฟอร์มของมันที่อย่างที่ว่ามาผสมหลายแบบนะทั้งแอนิเมชันทั้งภาพข่าวมีมันผสมแอนิเมชันกับภาพข่าวด้วยเป็นทั้งเรื่องสารคดีเป็นเรื่องแต่งอะไรผสมกันแล้วก็เอ็นคันโตเมื่อกี้พวกผมคิดว่ามันเป็นหนังที่เด็กน่าจะดูได้ใช่ไหมครับคือภาพยนตร์เนี่ยเรื่องที่มันซับซ้อนมากๆเนี่ยอย่างเรื่อง Refugee เป็นเรื่องซับซ้อนมากๆภาพยนตร์เนี่ยมันทำได้ทั้ง2อย่างคือมันทำให้บางอย่างมันง่ายลงเพราะเราจับต้องมันได้แต่ขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ลดทอนความซับซ้อนของไอ้ประเด็นนั้นลงไปอย่างฟรีหรือแม้แต่ Encanto ผมคิดว่ามันก็แสดงให้เห็นถึงไอ้คุณภาพนี้ครับผมใครสนใจก็มาดูกันได้นะครับใครมีคำถามก็สามารถที่จะยกมือได้เลยนะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะนำไมค์ไปให้ระหว่างนี้ก็ขอกลับมาที่พี่โสอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับการทำงานเพื่อมนุษยธรรมการกุศลแบบนี้เนี่ยสำหรับที่ผ่านๆมาเนี่ยเจออุปสรรคปัญหาอะไรหรือเปล่าครับผมก็เดี๋ยวก็มีบ้างครับแต่ว่าด้วยทีมงานเราเป็นพลังบวกเพราะฉะนั้นก็เราก็ไม่คิดว่าปัญหาอุปสรรคมันเป็นสิ่งที่มันจะแก้ไขไม่ได้เราก็จะเดินไปข้างหน้าต่อไปโดยที่ปัญหามันก็คือเป็นบทเรียนที่เราจะปรับปรุงไปใช้ในครั้งต่อๆไปได้ครับได้ขอบคุณครับผมระหว่างนี้ใครมีคำถามไหมครับสามารถที่จะถามวิทยากรของเราทั้ง3ท่านได้เลยนะครับทั้งในส่วนของสถานการณ์นะครับ global refugee situation นะครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องราวของภาพยนตร์แล้วก็การมีส่วนร่วมของสื่อในการที่จะช่วยเหลือวิกฤตการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกนั่นเองนะครับงั้นสุดท้ายผมขอถามคุณบาบาร์แล้วกันนะครับผมyou know as you see like 100 million people are suffering or displaced or become refugees this day what do you think what are something that we need to understand them because we are here I mean we are not there must be something that we haven't seen we haven't felt or don't really understand them so is there any angle that you can show us that it's something that we need to understand in order to move toward in order to resolve the crisis yes please it's a very interesting aspect what you're asking in terms of 100 million people being affected by conflict and they have to leave their home. In our line of work, in the humanitarian line of work, when you deal with those that have been affected and have been displaced, I mean 100 million spread all around the world, at the end of the day, you realize that the pain and anguish that people have to go through are similar. Their hopes, resilience, and revival efforts are similar. So, and this we learned it a very tough way with the pandemic, that the pandemic did not discriminate. And when it comes to war and conflict and persecution, that does not kind of discriminate as well. It affects people in all corners of the world. So in that case, our appeal has been, so each individual which goes through this pain deserves our care and our support, irrespective of where they are, their background, location. That care has to be applied there in the name of humanity. And that's why I'm a big fan of humanity, working in a humanitarian organization, because we see the impact when we care for other human beings. We see it. What I don't know, maybe I'm the one who needs it tomorrow. What if it's not there for me? So when we are caring for human beings, we have
have to apply it universally. Our care, our empathy cannot be selective. Thank you. That's absolutely clear. And we can see that, yeah, no discrimination. We all need to help to share the responsibility. นะครับมีใครมีคำถามไหมครับถ้าไม่มีแสดงว่าทุกคนอยากชมภาพยนตร์อยากดูแอนิเมชันกันแล้วนะครับนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวิทยากรของเราทั้ง3ท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเชิญอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะครับผมเดี๋ยวเชิญกวนยืน yeah. Please remain with us on the stage so we have a photo session so now may I invite Kun Giuseppe in the middle of the stage for a group photo with our panelistsจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับผมคุณบาบาร์ would you please come to this side as well as คุณโสด้วยครับผมเชิญทางด้านนี้นะครับ because now we will present a token of appreciation to our speakers so may I have คุณก้อง in the middle of the stage yes ก็ขอบคุณคุณก้องฤทธิ์ดีนะครับรองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชนครับผมก็วันนี้พี่กองบอกไม่ได้มารีวิวหนังนะครับแต่ว่ามาบอกเล่ามุมมองต่างๆนะครับแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาดูภาพยนตร์ในงานเทศกาลนี้ด้วยครับขอบคุณพี่ก้องครับผมและเรียนเชิญนะครับพี่โสครับคุณกฤษณพลพงธนาวรานนท์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัททีวีบุรพาจำกัดนะครับซึ่งก็มีส่วนร่วมสำคัญกับ UNHCR นะครับในการขับเคลื่อนงานต่างๆครับแม้ว่าจะเจออุปสรรคแต่พี่โสบอกไม่ย่อหย่อนเลยนะครับทีมงานมีพลังบวกครับจะเดินหน้าขับเคลื่อนกันต่อไปแน่นอนและคุณบาบาร์บาลอชนะครับ คงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ UNHCR spokesperson และอีกท่านหนึ่ง on the script it's me it's my pleasure to be hereแล้วก็ในงานเทศกาลครั้งนี้นะครับก็มีการจัดประกวดออกแบบโปสเตอร์งานเทศกาลเพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ภายใต้หัวข้อสิทธิ์ในการแสวงหาความปลอดภัยด้วยและผู้ชนะก็คือคุณอนุวัฒน์ป้องขันนั่นเองนะครับขอเรียนเชิญผู้ชนะบนเวทีเพื่อรับรางวัลเลยนะครับผมนี่แหละครับชมหน้าผู้ชนะนะครับการประกวดออกแบบโปสเตอร์งานเทศกาลภาพยนตร์ผู้ลี้ภัยครั้งที่11นะครับที่เราเห็นกันในวันนี้แล้วก็จะนำมาประชาสัมพันธ์ตลอดงานนะครับคุณจูเซเป้ก็มอบประกาศนียบัตรนี้นะครับให้แก่คุณอนุวัฒน์ป้องขันนั่นเองนะครับเพื่อขอบคุณผลงานที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ของเทศกาลนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณอนุวัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับAnd it's time for a big photo session. So may I have the following excellencies and distinguished guests on their stage for a photo session, please.
Ladies and gentlemen, please join me to welcome Her Excellency Dr. Sarah Taylor, Ambassador of Canada to Thailand, Cambodia, and Laos. Also, Kun David Muke, Regional Refugee Coordinator to East Asia Embassy of the United States of America. Also, Kun Ingrid Dao Madsen, Deputy Head of Mission, the Danish Embassy in Bangkok. และเรียนเชิญคุณก้องฤทธิ์ดีนะครับรองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชนครับและเรียนเชิญนะครับคุณกฤษณพลพงธนาวรานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัททีวีบุรพาจำกัดครับและขาดไม่ได้นะครับคุณนิโรบลกิจไกรลาศผู้จัดการอาวุโสฝ่ายภาพลักษณ์และการสื่อสารของแปลนทอยส์ครับเรามาร่วมกันผนึกกำลังในวันนี้นะครับยืนหยัดเพื่อผู้ลี้ภัยทั่วโลกครับมาถ่ายภาพพร้อมกันนะครับโอเค And now when we are ready 3, 2, 1 big smileก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมกันนะครับยืนหยัดเพื่อผู้ลี้ภัยในวันนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามีผู้ลี้ภัยถึง100 ล้านคนทั่วโลกนะครับต้องพัดพรากจากคนที่รักพัดพรากจากบ้านของตนเองครับซึ่งสิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นสามารถช่วยกันได้ Thank you very much everyoneสุดท้ายนี้นะครับเทศกาลภาพยนตร์ในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดความร่วมมือร่วมใจจากหลากหลายภาคส่วนนะครับโอกาสนี้ต้องขอบพระคุณนะครับสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยที่ได้สนับสนุนภาพยนตร์เรื่อง Encanto ครับรวมไปถึง Documentary Club นะครับที่ได้สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องฟรีที่เราได้ชมกันก่อนใครในวันนี้ครับและผู้สนับสนุนอื่นๆนะครับอย่างสถานทูตแคนาดาประจำประเทศไทยสถานเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยที่ร่วมสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงภาพยนตร์ที่สะดวกสบายแห่งนี้ครับพารากอนซินิเพล็กซ์นะครับสื่อพันธมิตรทีวีบุรพาแปลนทอยส์นะครับหลากหลายภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมพิเศษนะครับอย่างแปลนทอยเองก็นำของเล่นไม้ไปมอบให้แก่เด็กๆนะครับผู้ลี้ภัยในประเทศไทยในวันผู้ลี้ภัยโลกเพื่อช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับน้องๆด้วยและอย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับในงานนี้ไม่ใช่มีแค่ภาพยนตร์เรื่องฟรีเท่านั้นแต่ยังมีอีก3เรื่องนะครับที่น่าสนใจด้วยเหมือนกันนะครับก็มีเรื่อง Captain of Zaatari นะครับจากประเทศอียิปต์นะครับเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่จอร์แดนด้วยแล้วก็ Life Overtakes Me ได้รับอนุญาตจาก Netflix นะครับให้จัดฉายเป็นกรณีพิเศษและอีกหนึ่งเรื่องก็คือ Wandering a Rohingya สารคดีที่ถ่ายทอดเรื่องราวจากค่ายผู้ลี้ภัยกูตูบาลองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับงานเทศกาลภาพยนตร์ผู้ลี้ภัยครั้งที่11นั้นจัดขึ้นระหว่างวันที่17ถึง21มิถุนายนนี้นะครับสามารถลงทะเบียนได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็มารับชมกันได้เลยนะครับลงทะเบียนกันได้ที่เว็บไซต์ www.unhcr.org/thailand ครับหลังจากชมภาพยนตร์เสร็จแล้วนะครับกลับบ้านไปก็เรียนเชิญรับของก่อนที่จะกลับไปเนี่ยเรียนเชิญรับของว่างจากเราด้วยนะครับที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะครับโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัท Heritage Snack and Food ที่มอบของว่างเพื่อสุขภาพสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกคนในวันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมหูฟังนะครับเอาคืนไปด้วยนะครับมันไม่ใช่ของที่ระลึกนะครับผมก็เดี๋ยวหลายท่านจะลืมนำกลับบ้านไปนะครับและตอนนี้ก็ได้เวลาสำคัญแล้วนะครับที่เราทุกคนจะได้รับชมภาพยนตร์เรื่องฟรีพร้อมกันก็ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็ได้รับพลังดีๆจากภาพยนตร์เรื่องนี้ช่วงนี้หมดหน้าที่ของผมนิวพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์แล้วนะครับลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ